Cruz Vermelha Timor-Leste apoiu nesesidade bázika ba pasiente tuberkuloze ne'ebé baixa iha Institutu Sekular Maun Alin iha Cristo Tibar. Sesta-feira ne'e, Cruz Vermelha Timor-Leste, CVTL, apoiu ai-han no naun ai-han ba pasiente tuberkuloze na'in 30 ne'ebé daudaun ne'e halo hela tratamentu iha Institutu Sekular Maun Alin iha Cristo Tibar. Prezidente CVTL, Madalena Hamjam, informa, pasiente sira-ne'e simu apoiu hahán no materiál ijiéniku hodi hakmaan nesesidade sira. Husi laran luak ne'e, ita tenke hakbesik ba grupu ida ne'ebé maka presiza tebetebes tulun. Entaun, ami haree katak SMAET ne'e, organizasaun Mana Lourdes nian, nia haree ema ne'ebé ke susar liu, ne'ebé ke moras tiha ona, liuliu ema ne'ebé ke tuberkuloze sira. I ho ida-ne'e maka ita loloos lori ai-han uitoan, ho tan ekipamentus balu ba ijiene nian. Agora fó ba sira iha ne'e, iha ne'e ema na'in 25 pessoas maka hela iha ne'e. I espera katak husi sasán uitoan mak mai ne'e bele halo kmaan uitoan sira-nia fasilidade, sira-nia nesesidade iha konventu ida-ne'e. Membru SMAET, Virginia Godinho, elojia ho apoiu husi CVTL ba pasiente ne'ebé baixa hela iha Institutu Sekular Maun Alin iha Cristo Tibar. I ami sente kontente no agradese ba Cruz Vermelha ne'ebé laran luak lori ona sasán mai ami iha fatin ida-ne'e. Ami haksolok tanba iha ami-nia moris mós ami hein hela buat ida ne'ebé laran luak la'ós husu. Maibé se laran luak ne'e Maromak hatudu liuhusi ema oioin ne'ebé mai iha ami-nia fatin, entaun ida-ne'e ami agradese. Tanba iha ema laran luak ne'ebé hakarak mai hodi tau matan mós ba povu ida, sira ne'ebé terus, moras, isin ho klamar, ne'ebé ami halibur katak sira la'ós terus liu, maibé sira iha terus ne'ebé sira hasoru iha sira-nia vida. Sira la terus aat liu ema seluk, maibé sei iha ema seluk ne'ebé terus liu, maibé sei iha mós ema ne'ebé laran luak hakarak tulun mós ami. Entretantu, apoiu sira-ne'e hodi komemora Loron Internasionál Cruz Vermelha. João Aníbal, Cidália Doutel ba RTTL.